aya bono ntara kwana ngakia abantu bari omaita abantu babwata abande bagotegera abandi bari gotegera ndi nakwana narura Matiang'i na ndi na Ruto na tingumurwani kera we have to work with him ne gabanande kirigeke gochuti na koreta taru yego ikabana ujimoto abungere kiro monto tawa na kiro monto abogori abogori Osiga igana Matiang'i nera wikara put up socks mogusiere twanjire lakini ujisi korenda tigari ya banda baya ba strategy kiagara Ruto neta rinse usenga wikomo bangera yo tata kumoruja wikomo bangera iyo kina kitora ataka hata waisha kato kwana dio iliyo abo mogusi incho mutanga ningo kwana na ende no onte ne negatigati timbaza ko wa bantu babona bantu obe kwanda ukwana na Ruto didn't represent yeye aina makosa na akori bano yari onyaga jojosi gito igato range tu saransa to kwana yongo tama ngata yabaranga ekara Matiang'i acha gusinkware mboro lakini no chikaro kaneka rabuta gocha Matiang'i na renge sene turenda no mate sene dikore samonde oikogenda na ni Matiang'i even so UPA party Matiang'i atara rumumwe miakebele ingogerete kilo mausia kamanya na bomo usimbore muhimu na ndio bwate area ite korgo Matiang'i ngo batebezi tarinje wana no mwangonjo keire tiganye kwane tago nkwana na bantu baminto tiganye kwanere tago nkwanera Matiang'i no minto na no muzito kwana onda Ruto na represent yoga ya Kenya onde tayo karonta tege ndoga tinko saba otamos sabete ya chirande kanga joka nyora ndi ya kwa Ruto arenga setare ya Matiang'i kusi tabingo mugusi amanye uyabo ngoronge na kwane tuma ringa yote kwane kengwe kana se etaro to atarte na Matiang'i entangani no na arengi inja actually na organization garuna na enduru ya tumeke njira rweta Matiang'i no magani orenge ntango mo subject eria kamere na arenga available bobisa mboyo na Matiang'i manya na amanye tengi ntabere to anya tari kombori ngo kombori